Nabi ka lheueh neupeugah, "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidah." Nyang phon geuh wajéb di ateueh ma ateueh ayah. Meunyoe ka jadeh jeuet keu ma keu yah, ka lheueh tameunikah, ureueng agam ka na peurumoh, peurumoh ka na lakoe, peusiap droe, wahai hamba Allah, gata meunyoe geubri aneuk lé Allah Taala, tugaih kah nyang kon seumayang, nyang kon nyoe, nyang kon jéh, tugaih geutanyoe nyang ka na keuluwarga, memperkenalkan Allah pada anak yang barusan lahir. Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu bi ma'rifatillah. Nyan di ateueh hadis nyan dudoe iteubiet huköm nyang geuijtihad lé para ulama, bèk tapeugah ulama hana buet geuh. Hana tugaih geuh. Na azan bak punyueng aneuk miet nyan gara-gara peurintah hadis nyan. Ayyata'allama walidahu bi ma'rifatillah. Aneuk miet ban lahé kiban cara tapeubuet satu wujud, dua qidam, tiga baqa. Memang hana itôh deungoe. Posisi aneuk miet nyang ban lahé sama lagèe lahé tanyoe baroe jih di. Allah Taala nyang peugah lam Quran, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah la'allakum tasykurun." Neutimplak lé Allah Taala bak geutanyoe. Allah Taala neutimplak balek. Na katuri lôn geutanyoe lé Allah. Bèk ka preman droe keunan lam donya, ka lawan lôn uroe malam, kacok ata lôn, ka lawan lôn. Lagèe-lagèe hi nyan bumoe, nyan bumoe kah. Meunan-meunan lah. Meunan tapeupanyang-panyang Allah Taala neupeugah, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum," hai manusia nyang ka rayeuk. Nyoe reutak geutanyoe lah. Hana sie aneuk miet bayi. Nyan awak nyan hana ithèe lom. Aneuk manyak nyang ban lahé ukuran umu 2 buleuen, dia belum tahu apa-apa. Allah Taala neupeugah lam Quran, "Wallahu akhrajakum," geumeusumpah lé Allah, "Demi Allah, Akulah Tuhan yang mengeluarkan kamu daripada rahim ibumu." Bèk tapike tanyoe hayeue ma geutanyoe geuék geupeulahé tanyoe donya. Kon, Allah nyang bantu. Geupeumudah lé Allah. Kon carông dokto jioperasi. Dum ureueng inong operasi, meuninggai aneuk miet, dalam droe-droe geumeuninggai. Cit Allah Taala mandum, buet Allah Taala. Neupeugah lé Allah, "Lôn nyang peulahé kah u donya, bèk ka preman droe keuh." Nyang peureulèe taingat tanyoe nan teupeue nyang Allah Taala peugah. Na ka teu'oh manusia droe keuh kiban hi ka tiba lahé keuh. Bèk uroe nyoe ka peubuet maksiat sapeue tan ka pike lé. Bèk, geupeugah lé Allah. Ka ingat óh watèe ban lahé keuh jameun. Watèe droe keuh ban kupeulahé u donya kiban keuadaan keuh. Bèk sombong kah. Tanyoe ban lahé sambot lé ureueng. Kon ma teuh tukang sambot beuh, bidan. Ma blien meunyoe baroe jih. Mak tanyoe hana geutoh peulahé geutanyoe langsong. Geubantu lé ureueng nyan. Di ateueh maunah Allah trok tanyoe luwa. Kita lahir ditolong orang, kita lahir di atas, putra nani, di atas pangkuan orang lain, di atas rangkulan orang lain. Ban trok tanyoe geumat lé gob. Óh watèe tanyoe trok u donya nyan teulahé teugob tukang tingku watèe. Óh watèe maté teutrok tatamong dalam liang lihat lagèe thon. Tateubiet lam rahim ma gob sambot, tamong dalam kuburan gob sambot. Putra geutanyoe nyang ka teukeujot that lam donya nyoe, hayeue hana yum gob lé. Neupeugah lé Allah Taala, "La ta'lamuna syai'a." Di saat kamu lahir, ingat di atas keadaanmu itu, dan Aku bisa mengembalikan itu kapan-kapan Aku mau, neupeugah lé Allah. Kupeugöt keu lagèe ban lahé bak ma keuh, jeuet keu Allah Taala. Mah na geujok gob, geubri keuseumpatan. Di saat geutanyoe ban lahé kiban hi teuh punya mata tak melihat. La ta'lamuna syai'a. Kita tidak paham apa-apa. Nyang na carông geutanyoe ban lahé nyang keu klik. Klik sabe-sabe nyang ban lahé nyang klik ju ubé raya. I ureueng laén nyang na ngieng gob, ya, lé ureueng laén nyang ngieng tanyoe lahé khém ubé raya. Nyan ma khém, yah khém, ureueng nyang preh pajan lahé geutanyoe, nyan nek-nek teuh khém. Pakon ka meutamah ngon. Dang-dang rayeuk. Teuka rayeuk singoh meutamah paké. Nyang keuh bak taharab-harab han paké, tamah di laén. Óh watèe ka rayeuk ka lagèe that lom, nyang paih mandum beumeuninggai. Hai tam paké lé. Bèk lah geutanyoe ureueng paké ureueng chik. Neupeugah lé Allah Taala, "La ta'lamuna syai'a." Punya mata tak melihat, punya telinga tak mendengar, punya mulut tak bicara, punya tangan tak meraba, punya kaki tak berjalan, punya hati tapi tak punya perasaan. Nyan ban lahé. Nyang macarong keumoe. Jadi tanyoe tatanyong, pakon ilée aneuk miet watée lahé klik mandum, mangke-mangke ikhém. Meuseu ban trok aneuk miet, na aneuk miet lahé malam nyoe, ubé raya ikhém, nyan soh gampông nyoe beungoh. Peugah han geujeuet éh hidup, han geujeuet dek, han geujeuet duek lé gampông nyang geupeugah aneuk geuganti. Koi pajoh ureueng. Na aneuk miet ban lahé ikhém ubé raya dok ikhém. Surak-surak lom, oh, paléh ka trok keu donya. Nyan mama nyang meuninggai. Geuneuk bi ié susu han geujeuet. Pakon? Beda saboh. Dan payah klik aneuk miet nyang até lahé han item klik, nyan kok susah bidan. Nyang lawét nyoe kana pikir, kana ileumèe barô, adé tu hubong. Ayo, yo adé aneuk miet ya. Ha, nyang aneuk miet nyang bicah-bicah kutuban adé ya. Baru jih hana adé-adé ureueng nyoe hom geuculok ju keunan nang geupeuék ju ni sampai ngapui nyan han puléh ninggai na. Hana panyang-panyang that geuteumiki, teuma leubeh nyoe ka na ileumèe, alhamdulillah. Tujuan klik, bri klik. Nyang jeuet keu peurtanyaan lom pakon lé aneuk miet lahé klik. Nan tukon pakon taklik teupot ngku. Mai deh lam rahim mak tapaki, peungeuh. Pane PLN deh, riwang bak thot dia perintah. Dan nak tanya baloi ilong hana kureueng perintah deh. Ilong ku patéh, pribadi ku, ku patéh peungeuh. Karena beda alam, bèk tajak peusama donya ngon rahim. Donya nyan sama dengan, bukan, rahim sama dengan liang lahat. Nyang ka lheueh neupeugét perbandingan lé ureueng nyang arif billah, nyang paham, nyang khasyaf dengan masalah, nyang terbuka hijab bak gobnyan, gobnyan geupeugah, "Sesungguhnya yang sebanding dengan rahim adalah liang lahat. Yang sebanding dengan akhirat alam dunia." I donya udeb tanyoe jak-jak lagèe nyoe, teungoh akhirat lagèe nyoe lom. Cuman beda tempat. Kejadian dalam rahim sama ngon lam kubu. Lam rahim tanyoe na tapajoh makanan, tapi makanan nyang tanyoe pajoh kon bulukat, kon boh apel, kon boh anggor, peue cit, peue nyang geupajoh lé ma teuh jeuet keu darah. Darah nyan keuh nyang geubri keu geutanyoe lé Allah melalui taloe pusat. Beda ngon maya nyang tapeugah bunoe nyang han sép lé. Nyang peugah Allah Taala barah. Nah, nyan prematur. Pertama prematur kandungan, oh watèe ka rayeuk prematur kehidupan. Waga prematur pane warai. Ti manyak jameun na rhot layun meulihat geuh, geureumpok urot. Kamoe kilah ulèe. Peugah bai kèe-kèe leupue lé nyan ngumpu urusan tah. Meuseu Allah Taala i langèt, sigohlom na langèt Allah Taala pat. Meuseu Allah Taala di arah, sigohlom na arah pat Allah Taala pat. Nyan keuh jeuet Allah Taala ada tapi tak bertempat. Meunyo Allah Taala hana teumpat pakriban, ka iman mantong beugöt. Peue ka sibuk that. Ka hana geujak peuriksa lé Allah Taala. Beukatupat lom ka, ka akui mantong na lom. Selesai. Nyan lagèe bah Isra Mi'raj. Tayakin mantong tameuiman Nabi na geuisra mi'raj. Bèk tapeuriksa padum neuk aneuk riyeuen. Nabi geuék u langèt nyan padum neuk aneuk riyeuen nyan kiban cara geuék. Oh, kon ngon riyeuen geujak ngon burak, ngon burak nyan nyang putra binatang nyang na sayeuep. Iji ipo, jih lagèe guda geupeugah. Ha, hana raya that, hana ubit that. Ha, rayeuk bak keulidè bacut, ubit bak guda bacut. Ha, dua geujak ngon Jibril, na sayeuep ipo meulimpah tajam. Barkon geukheun. Barkon nyan peue? Lagèe kilat. Kon kilat, lagèe kilat. Dia lari pesat, cepat, bagaikan kilat. Tiga ble ka trok u teumpat. Na awak ulok-ulok itanyong, "Man oh watèe tiga that ipo nyan, Nabi pat geumumat, na geupakè helm, na ipo-ipo ôk geuh?" Nyan ka ulok-ulok awak tanyong ah. Ipike lé jih lé Honda Jupiter nyang ipuplueng lé komeng, duroh bulèe iték. Alah, hai bangai, hai. Kan meunan cara teumike agama. Akui saja, artinya imani. Kita tidak diperintahkan untuk memeriksa. Meunyo taperiksa jawai tahan tareumpok. Meunan kah aneuk miet até ban lahé iklik. Bèk tatanyong-tanyong pakon iklik. Jawaban nyang geujaweueb nyoe dalam kitab nyang mulia nyoe. Ha, dalam kitab Tanwirul Qulub nyoe. Ha, kitab nyang neukarang lé aulia Allah, Syekh Muhammad Amin Al-Qurdi, neupeugah lé beliau, na ureueng tanyong bak gobnyan, "Pakon lé aneuk miet ban lahé iklik?" Kèe-kèe nyang ka iklik. Rupanya, dudoe watèe geupareksa dalam Al-Quran, geupareksa dalam hadis, geupareksa dengan kejadian-kejadian yang ada, Aneuk miet diklik gara-gara dia takut kegelapan. Nah, keujeuet aneuk miet nyan 'oh watèe ban lahé imoe sabe-sabe nyang tu'oh peuseungab keumai. Nyan inan hayeue ureueng inong lom. Han tatu'oh teuh bah. Ureueng inong aneuk miet klik geutu'oh tanda, nyan inan hayeue droen jipo. Sikula tan, sapeue han, tapi psikolog na bak droen. Nyan carông droen ngon dokto psikolog, ngon dokto jiwa carông droen. Tajok bak dokto, hai dong si. Idroen neuturi aneuk miet iklik nyang grai. Nyan teuka iklik nyan neucok ju, neupeuduek, neupeukrab ngon badan droen. Ha, neupeuduek bak dada droen, teungoh. Ka droe iklik lom, droen teupeu peugah, nyoe hugôp, ka na seumanoe. Óh lheueh nyan iklik lom, ha, até iklik, até iklik sigoe treuk nyan, nyan jih puna ni hana mangat lé bayi éh. Ha, putra nan ka laén badan ni. Nyan neucok neupinah dari ayun neupeuduek dalam lumueng, seungab lom. Nyan ileumèe jiwa geukheun. Nyang neujok lé Allah Taala, keulembutan peurasaan nyan na bak ureueng inong. Tanyoe ureueng agam hana tanoh. Nyan meunyo teukeudi iklik bak geutanyoe, iklik lam ayun tapeuteubiet u luwa, lhèe goe tapinah tapeuteubiet tamong ka meuninggai. Hana ileumèe tanyoe, bèk tapeucarông-carông droe, tanyoe hase nyang carông gob. Ha, teuma hai tapike keuma lawét nyoe, irumpok pasoe aneuk miet lam kardus irongi, yak kubah paléng panggung jih, nyan na buet. Nyan kon ma hana peurasaan. Ha.